Message mi go̱o̱r ɣöö bä jɛ kä yɛn ciɛ ma̱a̱rä kä Akobo. Ai, network dee jiäkɛ. But message mɛ in case ɣöö mi cɛ wä mi bɛ wä through. Yɛn ɛ dɔ̱ŋ nɛn yɛn message tɔ̱ mi cia jek. Dee yɛn share kɛ forum ni nyin ciɛ mandan kä Akobo. Tämɛ tɛ mi jiäk mi a lat kɛ ji̱ UNMISS nä. Okay. Ai, tɛ mi jiäk mi a lat kɛ ji̱ UNMISS nä. Ala UNMISS nan te kä Akobo. Tämɛ tɛkɛ picture ti dɔ̱ŋ cia nɛn. Tɛkɛ picture ti ca ka̱m raar kɛnɛ walɛ. A ɣöö tɛkɛ ram mi kua inɛnɛ ram mi kua buɔ̱tdɛ kua i̱ kua yanɛ kɛn raar. Kä Akobo, ŋäc kɔn ɛ ɣöö kualɛ däni duel walɛ. Nɛmɛ ɛ trap mi la lar kɛ ɛ Liŋli̱th. Kuɔ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ŋa̱c nɛmɛ. UNMISS kä South Sudan. Ma lät ɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. UNMISS kä South Sudan lät ɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. A tämɛ liŋ yɛn na, nakä na Bor, nakä na kä Jubɛ, nakä na kä Bentiu, nakä na kä Makal, kä thil mi lɛl kɛnɛ. Ku la lo̱ŋ ba bä lɛl kɛn kä Akobo mɔ. Min ba bä kulɛ bä lɛl kɛn kä Akobo kä ca lɛl gua̱thni diaal ɛ tɔ̱ ɛ kɛn ɛ cual kɛn a kɛn ɛ leŋu. Man tämɛ cikɛ pi̱el ciɛm. Kɛ ɣöö ci na jiɛn. Tämɛ ci nɛɛkiɛn ɛ kɔn kulɛ lät kɛ kɛɛl ben kula ja̱a̱ŋ go̱rkɛ ɣöö ba yɛ bä pɛr rɛy. Kä Akobo. Ba yɛ bä pɛr rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Akobo kɛ ɣöö ba yɛ kulɛ bä cieŋ jiäk ɛ ja̱a̱ŋ kä thil ba bä lɛl ɛ kɛn. Ɛ tämɛ ci nɛydan diɔ̱k kɛ juɔk ɛmɛ te kɔn thi̱n tämɛ ca kɛn ɛ Bor. Rɛy kal kä UNMISS. Cia report yɛn cia liŋ. Min bi ciɛ ji̱ ram mi bi ɛ nhɔk kä Akobo mɔ, i̱ bi wä kä Akobo. Bi rɔɔdu thiec ɣöö ɛŋu min pen ji̱ UNMISS ɛ ɣöö ba na luäk kɛn Bor. Ɛŋu min pen ji̱ UNMISS ɛ ɣöö ba na luäk kɛn kä Makal. Ɛŋu min pen ji̱ UNMISS ɛ ɣöö ba na luäk kɛn kä Bentiu. Liŋ yɛn ɛ nak ɛnan i̱ ciaŋ kä Bentiu. Wuni Kuoth mi cɛ nööŋ raar ciɛ yɛn ɛ ti kɔn in te kä Akobo. A cɛ ilɛ nööŋ ni kui̱ yiëër ni kui̱ bunyä. Min bia kulɛ wä nyɔk go̱o̱r ɛ wee ba yɛ wä cieŋ jiäk ɛ jɛ lɛ ŋuk gaarɛ. Te mi kɔn Nuɔ̱ɔ̱r ca kɔn guiy la wee kɛ kɔn nɛy ti ci cär. Kɛ ɣöö kɛ UNMISS ni diaal thieŋ kɛ kɔn. Amäni kɛmɛ te ni kä Sudan ɔ. Mäni kɛm ni kɔn diaal tin te ro̱o̱l buny. Ca kɔn guiy la wee kɛ kɔn nɛy ti ci cär. Ŋuani wee kɔn kua guiy ala nɛy ti thil luɔt gua̱ni ti kɔ̱kiɛn gaarɛ. Ɛ yɛ ca lɛl ɛ naŋ. Yɛn nɛy ti kɔn ci Kuoth ɛ ka̱m raar kä Akobo. A wee ba ilɛ wä nyɔk cieŋ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ jiäk kä Akobo. Ka nɔmɔ ciɛ ruac mi gɔaa gaarɛ. Ja̱a̱ŋ ba duni ri̱t. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri la la̱rä jɛ yɛn ni ciaŋ every single day. Gaarɛ wuni Kuoth tɛk kɛɛl kɛ kɔn. An tämɛ nɛn yɛn mi lɛ rɔɔdɛ. Kuäär UNMISS ɛn ku kɔn pen wee. Kuäär UNMISS ɛn ku South Sudan ɛn ku Nuɔ̱ɔ̱r duɛny piny. Cɛ li̱w walɛ. Ɛn nɔmɔ dee yɛn ɛ kui̱ wee Kuoth tɛk kɛɛl kɛ kɔn. Ko ram ɛmɛ nööŋkɛ jɛ ni UN, nööŋkɛ jɛ kɛ wee bɛ report ni bɛ kula bɛ lɛl. Ram ɛ ya kɔɔc ja̱ŋ. Ciɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱ri biɛ lar rest in peace ɔ. Ɛ ciɛ ni mi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱ri kui̱ ŋuak. Kar Kuoth tɛk kɛɛl kɛ kɔn gaarɛ. Kuoth ɛ lɛ ŋu dee lät kä kɔn ɔ. But banɛ dueer kɛ banɛ kɛ bi dueer kɔn cien tämɛ bi na lɛ ni wee loc na kä Akobo. Tämɛ mi nɛɛnɛ nɛy ti ŋuan ko̱o̱t tämɛ kɛn ji̱ UNMISS kɛn ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ŋa̱ckɛ jɛ wee lät kɛ kɔn ɛ jiäk. Tämɛ mi cia gɔ̱a̱r yɛn diaal ciɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tɔ mi cia gɔ̱a̱r ɛ wee cɛ gɔaa ɛ wee ci wut ɛmɛ. Min ku kɔn pen min ci nyin kɔn diaal min cikɛ ku report. Gar cikɛ cɛ gɔaa wee ci Kuoth ɛnɛ. Mani ɛ kɛn dee kɛn ɛ wä nɛn. Tämɛ bi ruac bi gua̱r ri̱wdun diaal ɛ i̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ta̱a̱ ciɛ marä kä UN a i̱ rest in peace. Pi̱th ŋukä. Kä jɛ ram nan ku kɔn ni. Ko jɛ ram nan lo̱w wä ba report ni i̱ bakɛ thop bakɛ ka̱m ji̱ wec muɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn. Ko ca kɔ ja̱ŋ. A tämɛ mi ci Kuoth ɛ naŋ ɛ walɛ ciɛ canɛ dee lɔ ni celebration. Ci ji̱ Syria tëë kɔn dee mëë ca kuäär Syria mëë ca woc. Cuɔ celebration cuɔ lät. Nuɔ̱ɔ̱r ɛŋu pen yɛ ɣöö bia celebration bia lät kɛ ɣöö ci ram ɛnan ku tëkdun kui̱ lɔ bath kä South Sudan mi cɛ li̱w. Ma ram ɛnan yɛn raan la wa ji̱n ŋäcni gua̱n tɛɛru. Wur ɛmɔ ca moc kɛ million of million of dollars. Ɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö cɛ nyin kɔn jɛ bi lɛ report. Wut ɛmɔ ɛ jɛ ram ëë ca jiök bi South Sudan peace agreement biɛ wä monitor. Ca Riek Machar ca yiɛn wandɛ cɛ ŋu lɛl. Ca Nuɔ̱ɔ̱r dhɔn Nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw ca destroy bokɛ jɛ kɛ ri̱i̱t nhial i̱ ciaŋ mëë dee kula lätdɛ ɛ ɣöö derɛ kula la kuɛ report cɛ ŋu lɛl. Tämɛ Nuɔ̱ɔ̱r ca guic ɣöö ram mi ci mɔ rational person. Gar wec Nuɔ̱ɔ̱r ɔ tɔ̱rɔ wa canɛ kɛ nɛnɛ. A wa canɛ kɛ nɛn. A wa kɔn i̱ nak kɔn bi dee i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ rational person. That's why la̱tkɛ kɔn kä ti jiee kä canɛ kɛ report. Mi ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r mi diɛɛr kɛ kui̱ Nuɔ̱ɔ̱rä. Go̱rä kä your Facebook ɛ walɛ ɣöö cɛ gɔaa ɛ ɣöö ci wut ɛ nääth Nuɔ̱ɔ̱ri min pen Nuɔ̱ɔ̱r biɛ gɔ̱a̱r thi̱n inɔ kɛ ɣöö nyin kɔn diaal kuanɛ kɛ ɛ kɛn. Ma nyin kɔn kuan kɛ kɛ ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Min kualɛ kui̱c ɛ ɣöö mi ŋäc kɔn ɛ ɣöö i̱ la̱tkɛ kɔn ɛ jiäk or not. Mi ciɛ go̱r kä your Facebook. I̱ gar i̱ Kuoth i̱ cɛ mi gɔaa la̱t kɛ ɣöö cɛ wur ɛmɔ cɛ ni. Kɛ ɣöö wur ɛmɛ ɛ jɛ ram mi pen ɛ jɛ ram mi ku report ni diaal kukɛ dueny piny kɛ ɣöö ca kɔ ja̱ŋ. Mi wa kuɛn ni nɔ ji̱ UN. Ca ji̱ bi kɔn tɛ̈k ɛ kɛn. But ba ŋa̱c ɛ ɣöö kɔn gul kɔn duniɛn min jiääk ɛ lät kɛnɛ. Gul kɔn ɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö wut ɛmɔ ci li̱w walɛ. Ɛ jɛ ram mi pen dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ jɛ ram mi dee dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö jɛ ram mi nan ɛ ku report ni diaal kukɛ lɛ dueny piny. Mi ji̱ ram mi la wiee lɔcdu i̱ gar in ŋu ci dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä ku da̱k ɛ jiäk ni mɛ. Ma go̱o̱rä kä your Facebook. Ɛ ɣöö Kuoth cɛ mi gɔaa cɛ la̱t. Ɛ ɣöö cɛ wur ɛmɛ cɛ ni. Nuɔ̱ɔ̱r ɛŋu yan ɛ dual jiäk ni mɛ gaari. Thilɛ UN mi bi ji̱ wä go̱o̱r. Kɛ ɣöö lat i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. But ba ŋa̱cni jɛ ɣöö ay wa gaa kä Nuɔ̱ɔ̱r gul ɛmɛ Nuɔ̱ɔ̱r kä mɛ ku kɔn ɛ nɛ kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱nɛ. Gul kɛn ɛ ŋa̱c. Ɛ jɛn ba wä la thuɔ̱ɔ̱dɛ ɛnɔ. Lar ɛ wut ɛmɛ cɛ gɔaa ɣöö ci Kuoth ɛ naŋ. Go̱o̱rä ni kɛ exactly kɛ ruac gɔ̱a̱r latdä jɛ mɛ. Cɛ gɔaa lo̱ŋ ɛ ɣöö wut ɛmɛ ci Kuoth ɛ naŋ kɛ ɣöö wut ɛmɛ ɛ jɛ ram mi nan ɛn dueny report ni diaal. Mi pen kɛ ɣöö bakɛ report ɛ ɣöö dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä ja ŋa̱r kɛ ŋa̱r ni ɛ jäŋ. Kuäär nɛmɛ jɛn kual cany ni kɔn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. A wa Nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ ram mi rational person. Pa̱a̱r kɛ kɔn kɛ ram mi ciek kɛ lo̱l gɛr kuɔth. Pa̱a̱r kɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛ Riek Ga̱a̱c Kok. Pa̱a̱r kɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛ gaat miny tuëël. A wa Nuɔ̱ɔ̱ri ca guɔ̱n mi̱eth. Pa̱a̱r kɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛ wur cɔal jiɛ mi̱eth ɣöth ma̱a̱c. Nɛy ti a tel dhɔaariɛn ca kui̱c. Kä ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ mɛ ku la wiee every single day yɛ. A ɣöö wec Nuɔ̱ɔ̱r ɛ ja thuŋnä. Ciɛ, yes. Ciɛ mɛ ca go̱r ram ɔ now li̱w wä kä tiɛɛr go̱o̱l. Kɛ ɣöö nɛy diaal ɛ kɔn dee te kuala kua tut rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ. Ka li̱w wä tiɛɛr go̱o̱l ni. Ka li̱w wä yiër kä Nyirɔl. Ka li̱w kä Cuëël. Ka li̱w kä Yakuac. Kä tɛɛ thi̱n UN. Min dee kɛn a kulɛ ɣä tut thar jiath kɛ jɛ kä Köpɛ den kulɛ a ɣöö diet in gat wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ja̱a̱ŋ pälkɛ ni kɛ ben rɛy rɛ̈ɛ̈ cieŋ ëë ɛ wanɛ i̱ gat ni ram ɔ ca wi̱cdɛ kulɛ kum ëë bi̱i̱ kualɛ guic kɛ ma UN. Kä ma jɛ nan kualɛ guic ni jɛ mi kualɛ guic ni jɛ piny. Ɛ ma jɛ nan kualɛ guic ni jɛ piny ɛŋu mëë ca gaŋ duel wäl. Ma thiecni tɔ̱rɔ kɛ thiecni dee kɔn rɔ̱dan thiec kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri gaari. But ca kɔn guic ɛ ɣöö kɛ kɔn nɛy ti very irrational. Nɛy ti thil ca̱r. Nɛy ti kui̱ tëkdiɛn. Ciɛ ta̱a̱ nan ca lat ɛ kuäär kɔn. Kuɛ la ɣöö ŋuäni ɣöö ji̱n ruac kuäl ɛ lat. Ma ŋuäni ɣöö ku li̱w kɛ dignity kä Tiɛɛr Go̱o̱l. Kä Yakuac kä Nyirɔl. Den ɣöö ba wä ni ja̱ŋ jiäk. Kä walɛ lar ɛ ɣöö ci Kuoth Nuäärä cɛ liɛɛc. Cɛ ram ɛnan ɛ ku kɔn lɛ pen ɣöö ba riɛkdan ba liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ ji̱n mi ca ji̱n supporter duŋ IO, for example. Ɛ jɛn ji̱ ram mi nan dee kɔn gɔ̱a̱r kɛ nhiam ɛ ɣöö cɛ gɔaa ɛ ɣöö ba Riek Machar ba yiɛn. Ɛ jɛn duŋ wur mi nan ci li̱w walɛ. Kula kuäär UNMISS mi lër kɛɛl kɛ jäŋ. Gaat Nuɔ̱ɔ̱r go̱rɛ ɣöö banɛ politics wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, go̱rɛ ɣöö bi kɔn understand wuni. Kɔn ci nyieny ni kɔn kɛ ram mi kɛl. Nyieny kɔn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw i̱ cam South Sudan. Go̱rɛ ɛ ɣöö Kuoth wec Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ mi gɔaa cɛ la̱t kɛ ɣöö cɛ wur ɛmɔ cɛ ni ɛ thil juey. Wur ɛmɔ mëë nööŋ kɛ jɛ mëëdan ina i̱ gal inɛ nɛ bɛ South Sudan. I̱ bɛ malɛ bɛ ben guiy. Tämɛ dhɔl Nuɔ̱ɔ̱rä yɛ da̱k kɛɛliw. Cia mëë li̱eŋ te report mi yɛ lɛl. Ɣän ruac mɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛn nɛy ti kɔn tekä Akobo Tiɛɛr Go̱o̱l. Ɛ yɛ ca kaŋ. Ɛ yɛ ca kaŋ. Ɛ yɛ ca kaŋ. Inɛ nɛ yɛn i̱ bia wä kä Akobo i̱ ba yɛ wä tui̱th thar jiaath kɛ wä ba yɛ kulɛ wä cieŋ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ jiäk. Cuarɛ yɛ nhɔk. Riɛk mɛ bɛ thuɔ̱k wuni. Riet ɛnan dee nyɔm mathin mi ji̱ ram mi tekä kä Sudan. Yɛn dhɔl kɔn tekä Libya. Mi ji̱ ram mi tekä Egypt. A wä kä Morocco. Kɔn te kɔn kɛ dho̱o̱l mi ci jiɛɛn mëëdan ni kɛ 2022, I think. Cɛ wä kui̱ mɔ kɛ wä ɛ dan ɛ wek kɛ na kä both. Dho̱o̱l mɔ kuec kɛ gua̱a̱th ɛ cië mani. Mi ji̱ ram mi tekä Sudan. Kä ci dho̱o̱l mɔ cië mɛ li̱eŋ cualɛ thok. Thok pal gat mään. Ɛnɔ ɛ dho̱o̱l dhɔaaran kä ji̱ Nathir. Dho̱o̱l mɔ cual ci cië mani ŋä thiec ɣöö kɛ ɣöö dɔ̱ŋ la liɛŋ kɛ ruaacni kun ɛ kɔn. Thiec nɛ kɔn tekä Sudan. Dho̱o̱l mɔ cualɛ thok pal gat mään. In case ɣöö mi ci gua̱a̱th ɛ cië liŋ. Cië mani diɛɛr kɛ ɛlɔ̱ŋ. Ken kɛn gua̱a̱th ɛ liŋ ɛn tämɛ kɛ 3 years. Mi ti kä Sudan, kiɛ ti kä Egypt, kiɛ ti kä Libya, kiɛ ɛn ti kui̱ mɔ kɛɛliw. Mi ci dho̱o̱l ɛmɔ mi ciɛ mɛ li̱eŋ. Please lär yɛ, gɔ̱r yɛ ɣä. Kiɛ mi dɔ̱ŋ tɛɛr a Nathir mi ŋäc yi. Jiöni kɛ dho̱o̱l ɛmɔ cual i̱ thok pal gat mään. Ɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱th tɛɛthin. Kiɛ ŋa̱c ɛmɔ ci tuɔɔk kä jɛ mɔ. Tɛɛkɛ run diɔ̱k ɛ tämɛ kuec kɛ gua̱a̱thdɛ kä ci cië mani. Diɛɛr kɛ ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ jɛn kula riɛk kä kɔn Nuer community. Ɛ jɛn la riɛk danɔ nɛmɛ. Tɛɛkɛ dhɔɔl ti kɔ̱kiɛn bä. Tia cä share kä my Facebook ni. Ti ca report ɛ dho̱l mi cɔal i̱ Gatluak. Mi bi wä kä my Facebook ni walɛ. Ɛn kuec gua̱a̱th cakɛ report thi̱n ɔ. Dhɔl Nuɔ̱ɔ̱ri ti nyin ŋuan. Cakɛ duɔ̱r rɛy kä mi ciek ɛ thiec ji̱n walɛ gua̱a̱th mi ciek ɛ tëëdi thi̱n. Kɛ gua̱a̱th mi bäär. Ok, tɛ ram mi ci gɔ̱a̱r wanɛ mɛ bä. A ɣöö tɛkɛ däman mi tɔt mi kui̱ ɛ gua̱a̱th tɛthi̱n. Cuanɛ Luny Ca̱ŋ. Luny Ca̱ŋ Duɔl Bol. Kä Nathir bä. A jɛn i̱ dho̱o̱l ɛmɔ kui̱ ɛ gua̱a̱th tɛthi̱n. Cualɛ Luny. Luny Ca̱ŋ Duɔl Bol. Dho̱o̱l Nathir bä. Dho̱o̱l ɛmɔ. Ɛn ken gua̱n, ken ramɔ. Ken ɛ kulɛ ka̱m detail kɛ ɣöö wi̱ni. Nɛy da̱a̱r ɛ wä tɔ̱ bäkɛ mat kä ruac cä ruac kɛ ɣä walɛ. Mi ŋäc gua̱a̱th tekɛ thi̱n, biɛ la̱r ciɛ manikiɛn. Ɛn jɛn ɔ. Dee rɛw dee kään ɔmɔ. Ɛ ɣöö tɛkɛ dho̱o̱l mi cɔal i̱ Gatluak. Ji̱n bi wä kä Facebook deni walɛ. Tɛkɛ video mi cɛ lɛl mi cä share. Mi tekɛ dhɔɔl Nuɔ̱ɔ̱ri ti nyin ŋuan. Ti ca duɔ̱r rɛy kä mi ciek kɛ thiec ji̱n walɛ rɛy luaak walɛ rɛy ŋukä kuecɛ. Ɛnɔ. Cɛ luɔ̱ɔ̱k Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ thiec. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ti raar bä. Go̱rɛ dho̱o̱l ɛmɔ. Ɛn jɛn ɔ. Ti rɛw, diɔ̱k ti, ɛ kɛn dee mat kä ruac nan lar ji̱ köpɛ. Ɛ ɣöö yɛn cuarɛ yɛ nhɔk. Ɛ ɣöö ba yɛ mɛt, ɛ ji̱ UN kɛnɛ ja̱a̱ŋni kɔn cu kä köpɛ. I̱ bia wä kä köpɛ. I̱ ba yɛ wä tuc thi̱n kä kualɛ däni duel walɛ kɛn. I̱ ba yɛ kulɛ wä moc kɛ wal thar jiath. Kä pälkɛ duel wal kä pälkɛ jɛ dee pan. Ɛ ni ɛn nɔmɔ dee yɛn ɛ liŋ ɛ wä thuɔ̱k.